Echa maega yoyo korigia ekero kyobunre pwase county ya Kisii musubati Viki Onderi guchakia umuroberio bene inse ye Greek erikonyara korete chiro eyibera chikonyara go kinia oburimi bwechae anene ase county ya Kisii umurikito Josephat Amisi noroboti ro senchira yoboikerano bono nigo erachekoba omogoko no mochengo anene guchiase abaremi bekemeri kie echae boiga matoke nonyene kawa ime county ya Kisii kubwatikana umuroberio beno nyare koba gukobekwa gati ya serikali ya Kenya na bigo na serikali ya Greece kuyakwa naya umuteneri w'umuroberio yo ime yorogongorwa Africa Viki Onderi boigoro umurwaniriri wekero kie abangina se county ya Kisii nigaba enekeiri abaremi borogongorwa Gusii ingabono bwango iga mbachikweneke ngabanyare koba konyora echiro anene guchia sense ya Europe iyira chikoba gekoba engelia echietororo asa marita nkuru kubiki nyabo Onderi the incoming women rep Kisii county egentongo tebya boxiba minto echae ntobwati chiro ye chai ntobwati chiro ya matoke chi avocado ne coffee twawakiria matuka mangi myaka 12 mbya mono twa ambassador Viki otokonyire mwara umutinye oikomino omo ntwaira chigaba na 17 Greece chikayarorera because agriculture is a devolved function na ndimna to implement the big four agenda ye president ye food security and manufacturing thanks to yaso mungina Viki pantasapun agatokonya echire guru Kenya house ya etiwe minister ya gendo ya etiri chigabana cha etiri Kenya government ya etiri igase government goodwill ntobwate twarose mbake company uchokole bintu ebiga egasi abantu baito na kitwachira na chimane cha nyansiongo ndocho toende bayerorera na maisabo na babatebiriga iga egere chibesa chigende igo chibesa chibako guchinge esinge nchobono iga ntobwati direct market go chi Europe bono Viki otokonyire ngo twanyinyorire twasainire twakora nderi boigo nigo abainikeiri abaremi abo nga bagendera ko bagusimika matoke ekawa mone chae elinde elina bara bachikonya bakwenyorera engelia echietororo kubwatikana ne chire yanyare ko begotoka gucha sense ya Greece ngo basabaiga musimeke kawa musimeke chai musimeka matoke nechi avocado gekora twanyorire chiro wine otorenteire nguti tore korosie banana wine atonyorire market ngumbu tokoni banana wine yego chingumbu alia egera abana baito banyare konyora chibasa baguchire skuru ebina bibinto twatebire omusangirikano yo aneno yonyara ko bakorekana ase omogobani oyomo ime ya Kisii nigo nyara ko bagokubareta ababwatani be sector ayobolemi gati yabo Eric Moturi oyoro mo manager bwe factory ya Nyansiongo oyogo kero muroberio yo na koenekeria abaremi ingabwango iga banyare ko bago chikonyora engeli echietororo kubatikana bono no kubwaterana gwe serikali echo ibere. Agreed that even in factories we have gaps and like they're dealing with waste management, we're going to come up with a way to handle waste management. Is a gap that is existing and we need to narrow it down. But again, more importantly is on now we are going to venture into other markets of tea. We get buyers, they buy our tea so that it can sell better prices, fetch better from the auction, and then our farmers will always benefit. Etaro ya Viki Bantasobul oyole omuambassador wa Kenya gucha sense ya Greece meye county ya Kisii bono nigo guchikonekia ingonyale ko bakubwaterana anena guikera abaremi linda nyale ko bagaku peka benne ebirengererio bya serikali ya Greece elio kwenekia ngabono ebimeri byanyale ko bikonyora echiro ase ense ya Greece. Have started on cooperation from last year. And now I am here in order to progress and to finalize what we have started and to continue our strategy plan to bring Kenya products to Europe to keep the standards.